Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Good morning, madzuka banji konse kumene inuyo muli. Yes, nkhani libano tikambirane timvetsatsane bwino chifukwa Trump atumiza kalata ku Congress kapena kuti kupanga malamulo. Kalata ikuti chani? Kalata ikuti nkhondo pakati pa Iran maso America ndekuti yatha, koma azipitilizabe. Amen. Administration technically states the Iran conflict is over in a letter to Congress. It says the ceasefire that began in early April is still holding. That is seen by many lawmakers as a maneuver designed to avoid the need for congressional approval of the action at 60 days. Senior White House correspondent Peter Doocy has details tonight, live from the North Lawn. Good evening, Peter. Good evening, Brett. Yes, on paper, the war with Iran is over, but because President Trump has not decided to pull any Pentagon assets out of the Persian Gulf, it's not really over. They're asking for things that I can't agree to. Yeah, so makamaka chimene chimachitika nchonena kuti that's why sometimes ndizabwino kumabwera kai ku history. I mean kumabwera mbuyo kuona kuti history kutozo chani. Chifukwa sitingapita kutsogolo ngati mbuyo siri kumvetsa kuti madani. Why Trump atumiza kalata ku Congress kuti nkhondo iyi yatha, koma apitiliza kupanga direct komanso kuauza anthu asilikali kuti atha kumapanga strike Iran. Okay, choyambirira tent yang'anene mulamulo limene linatuluka mu 1973 ku America. Mu 1973 kunabwera lamulo linena kuti president wa dziko la United States of America atha alindukwanitsa kuyambitsa nkhondo, koma akayambitsa nkhondo ija, okay, within 48 hours akuyenera kuti ayidziwitse Congress within 48 hours. That is 2 days, right? If I'm not mistaken. 2 days, 24 hours, 24 hours. Yes, 2 days. So 2 days ayidziwitse Congress kuti ayi ndayambitsa nkhondo ku Iran, ndayambitsa nkhondo kwakuti. So kuyembera kala kuyidziwitsa Congress imeneyo. Chabe. Komano mphamvu zimene ali nazo iyeyo president wa America ndizochuluka bwanji pa nkhani ya nkhondo iyi. Yes, malamulo amanena kuti iyeyo ali ndi 60 days yokha basi. Masiku 60, miyezi iwiri imene atha nkhondo iyi ayimenye isathe 60 days. Ikangotha 60 days akulimbanabe akuvutikabe ndekuti imene pa malamulo aku America kuti pakiranizira bwererani ku America. Mwakalephera mwakanika. Ngati mufuna kupitiriza ndiye kuti ku Congress kuja avoteso akupasa chilolezo achite kuvota pamene kuja kuti akaiza apitilize asapitilize achite kukupatsa chilolezo. Akupasa chilolezo kenako utha kumapitiliza. So panopa tanakaya kuti atha 60 days. I mean nkhondo yathakaye miyezi iwiri. So Trump choyenera kuchita nchani? Nchoyenera kuchita nchona kuti akuyenera kulemba kalata ndikuwadziwitsa kuti nkhondo ija yatha. Koma Trump pali argument imene akupereka ine pachapo. I think imene ka video muja anangoyankhula zizungu zosamveka bwinobwino. Anyway, amayankhula pali nkhani kuza ndi malamulo kuti imayenda bwanji. So Trump, okay, tena kuti legally malamulo ndoti Trump pamene kuti amene kuti apakiritse anthu awo osemenja kuzida 18 kubwerera ku America chifukwa nkhondoyi ayilephera ayikanika kumaliza. You understand malamulo awo amenewo. Like ngati kama maliza nkhondo iyi asimunamalize koma mukuyenera kupakira kumabwerera. Okay, after 60 days. So Trump akuti yani argument yawo. Trump akunena kuti nkhondo pa 7 April tinabweza ceasefire. Mukumbukira? Pa 7 April tinabweza ceasefire. So kuyambira pa 28, okay? Pa 28 February kukafika pa 7 April. I mean masiku angati. That's 39 days. Okay? So
masiku 39 meaning kuti sitinamalize 60 days yathu. So ine akuti ineyo ngati Trump naitesa nkhondoyi mu 39 days. So meaning kuti image inatha basi. That's why tuzapereka kara kuti zinatha koma sikuti atha pano pa 60 days yako koma yatha yani inatha pa 39. So imene ijayo yavira imene ijayo. So ngati apande ngayembe so nkhondo ina ndoti actually ikhala no 60 days yo. So that's why I want kuti yayi ine apa ndidakalipo ndithu like ndizikwanisa kupanga command asitikali kuti apanga aranimbe azipangabe komabe nditi apa kuwerenga tayambira panopa so 60 days osati pajapa yako panopa tayambira kuwerenga 60 days ija inatha fanina ithesa kale nde kukhothe kuja ku Congress kuja meza kuti ku parliament, right? Kuli ma Republicans and Democrats. Zibani ziwili. So ajabani ndio akwazi kuona kuti no, that's impossible. That's impossible. Ime sizosatheka zimene. Chifukwa still ube tinalibe mu nkhondo. Inu mnaika ma troops anu mune kutako madzi moja. Right? Then akuti ya. Ababa mmene zilimo a Trump especially ngati omu Secretary of War, right? And yeah, about Trump, yeah, probably ufunika apitilize bwana. Siringa rengele zimene zozo yeah. Zoti yata 60 days. Chifukwa masiku nkhondo inaima pa 7 April. That is the 39 days. Understand? So it's like the issue yona kuti pawena naso kaso kambia naso nkuona zoti kaifika ku court ka kuti Negotiations with Iran continue as the White House writes to Congress the hostilities that began on February 28, 2026 have terminated. That's key because if those hostilities ran longer than 60 days in a row, President Trump would need to ask Congress for permission to continue to comply with the War Powers Act. The War Powers. Every other president considered it totally unconstitutional. And we agree with that. Over the world, we have inventory, and we could take that if we need it. For instance, we're stocked and locked and loaded. As a result of the war, gas prices have climbed to $4.39 a gallon. And people are angry about it. I'm angry about it when I go to the gas pump. As soon as the war ends, the gasoline prices will go. But Trump is right. As soon as we get the Strait open, you'll see that price fall, hopefully down to $3.50. If the president decides to break the ceasefire, CENTCOM Commander Admiral Brad Cooper has presented him new strike options. Options. I mean, do we want to go and just blast the hell out of them and finish him forever, or do we want to try and make a deal? I mean, those are the options. Do you want to go blast the hell out of them? I prefer not. Forever? On a human basis, I prefer not, but that's the option. You understand? So what happens is Congress kuja ama aloleza kabla kukaniza kuti mmene kuonera nkhondo ikatha 60 days pitilizani kabla musapitilize. So Congress nkhaga ichete. Okay? I think ndiyesa afterwards aziona kuti zipanga bwanji. Koma pali nkhanizi zimene zimachitika. President zichimachitika tena president akakana. Akasankha kuti asamvere malamulo. President akhalu wasiyabe asilikali zopita kuchako. Awawa a Congress amasaina lamulo kuti anthu asilikali abwerireko. Komanso kudula funding chithandizo. Sana chomwe chamakhala kuti kuti nde sawa pasa chinthu chonse. Understand? That's what happens. Kaonekana mu history most of the times makoti pankhani imeneyi samakonda kugwisa ntchito malamulo amene amakonda kuakana makoti like a Congress akati hey aya baba basi tizitete tonani malamulo awa eme kuti basi kama debate member japo akoti most of the times amazisiya zinthu zija amati ayayi you are being political. Mukubanga izi chifukwa cha ndale. Understand? Mukubanga izi chifukwa cha ndale.
so president amakonda basi zimakhala kuti nthawi zino amakondopita. So mbuyo mlithu china ma president angapo anakhala kukaphwanya ko ndithu malamulo ngati amene wawa. Yeah, unde Obama ndani sanaphwanya malamulo ngati amene wawa. So I mean, yeah, ndimezi makhalia. So ngati munamva kuti yayi koba yakalata yoti Trump alemba kalata nene kuti basi nkhondo ayithetse ndizoonadi kuti official papepala mina akapita mkulucha kunyoza kuti papepala yatha komano pa ground nkhondo sinathebe yowaja dale kuti konkucha. And so akuganiza Trump akukamba zokhuzana ndi ali akwenda kuti aprise Iran akutero iwa Trump after panabwera proposal inaso ndeyo proposal ayikana komano akuti the best way njira yabwino atiwo nkungurani kungwapulisa basi achina Iraniyo. So it means akhala kukamba nthawi Iran so sizachilendo yayi akhala kopyeza kokulu sizachilendo yayi komano zimakathera kuti zimakathera please guys I need help me network good. And then so guys, thank you so much. Malawian cameras.